Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi mahana maha. ʻIa au i tā te Pīpīria, ʻua tae tātou i te ono o te mahana, i te pae o te mahana, ananahi, te ono o te mahana, e oti ana te tāpati. Terā, tē ʻoaʻoa ra tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru tātou i tō tātou Atua, nō teie maitaʻi tōna, i te faʻatiʻaraʻa mai ia tātou, i te hōroʻaraʻa mai i te aho ʻāpī, e ʻia nehenehe ā tātou e fārerei i roto i teie haʻapurororaʻa mai roto atu i te pū, nō te reo o te tiʻaturiraʻa, e tātou e faʻaroʻo mai nei. Te vāhi, te mau vāhi atoʻa e faʻaroʻo mai nei ʻoutou i roto i tō ʻoutou paha mau fauraʻo, ʻaore rā tei niʻa paha i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā tei roto paha i te fare tūturaʻa maʻi, ʻaore rā i roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻIa ora na, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi, i roto i te aroha o te Atua, e ʻoutou atoʻa, mātaʻitaʻi mai nei, tā tātou nūmera, 40 45 59 60, te nūmera o tei mātauhia e tātou i teie nei, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, ʻa piʻi noa mai, ʻāfaʻi noa mai, pāpaʻi noa mai, i niʻa i te tahua natirara tā tātou e vai nei, e hōroʻa mai tō ʻoutou manaʻo, nehenehe ia ʻia taiʻohia atu te reira mau parau faʻaitoitoraʻa tā ʻoutou hinaʻaro ra, ʻaore rā, te tahi o te mau uiraʻa tā ʻoutou hinaʻaro ra i te ui. Nō reira tē ʻoaʻoa atoʻa nei au i te fāriʻiraʻa i te poʻipoʻi, te taeaʻe Sam, e aha te huru i te poʻipoʻi? ʻOia, ʻia ora na, taeaʻe Philip, māuruuru, te fānaʻo nehenehe ia tātou ʻia heheu i te parau nā te Atua. ʻIa ora na atoʻa taeaʻe Philip, e ʻoia atoʻa te taeaʻe Mauna e haʻapaʻo ra i tā tātou haʻapurororaʻa, ʻia tauturu mai ia te Atua ia tātou pāʻatoʻa. E nā roto nei, faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, te vāhi tei reira ʻoutou, roto nā poro e maha i Pōrīnetia nei. E hau atu i niʻa mataʻi, te tahi pae paha tātou roto i te fare tūturaʻa maʻi, roto i mau fare tāpeʻaraʻa, nā te Atua tātou e tauturu i te parau mau nāna. E tē ʻite atoʻa ra māua, tē vai nei te tahi pae tō ʻoutou tei rāpae mai i Pōrīnetia, mau fenua e atu, tē faʻaroʻo, tē ʻāpeʻe atoʻa mai ra, nā niʻa i te mau rāveʻa o te tahua natirara. ʻIa maitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau. ʻOutou, tei roto paha ʻoutou i tō ʻoutou mau tino, i te ʻati, tē haʻamanaʻo ra māua, i te taeaʻe Moeau, e tae noa atu i tōna hoa, ʻo tei piʻi mai, ʻia maitaʻi atoʻa ʻōrua i teie mahana, i roto i tō ʻōrua oraraʻa, tauturu mai ā te Atua ia ʻōrua, e tae noa atu i te feiā atoʻa, tei roto ʻoutou i tō ʻoutou paha, tē tārava ra ʻoutou i niʻa i tō ʻoutou mau roʻi, ʻaore rā, tē vai ra te tahi fifi i niʻa i tō ʻoutou tino, e fāriʻi mai, fāriʻi mai, nō te mea, tē hinaʻaro nei mātou atoʻa e ʻāmui i roto i te reira faʻanahoraʻa. Nō reira, ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te rima, te mana o te Vārua o te Atua, teie faʻaaʻo tā te Atua i tono mai i roto i teie nei ao. E tauturu ia tātou, e arataʻi i tā tātou faʻanahoraʻa, e pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Metua i te raʻi teitei, ʻua nehenehe ia ʻoe i te poʻipoʻi hōroʻa mai te ora i roto ia mātou. Hōroʻa mai ʻoe i te taʻoto maitaʻi, e ʻua faʻatiʻa mai ʻoe ia mātou i te poʻipoʻi, e ʻia nehenehe mātou ʻia rave i tā mātou tuhaʻa ʻohipa e au ʻia rave, e i teie taime, tē rave nei mātou i teie tuhaʻa nō te ʻōpereraʻa, nō te vauvauraʻa i teie parau nā ʻoe, i te feiā e hinaʻaro ra e faʻaroʻo atu i teie mau parau. Haʻamaitaʻi mai tā ʻoe parau, haʻamaitaʻi mai te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi mai nei. E ʻia nehenehe teie parau ʻia tauturu ia mātou pāʻatoʻa, nō te arataʻiraʻa ia mātou i te vāhi tā ʻoe e hinaʻaro ra. E hau atu ʻua ʻite mātou ē tē faʻaea nei ʻoe i te hoʻi mai, tē hinaʻaro ra ʻoe e faʻaineine i tō ʻoe pupu taʻata, i tā ʻoe mau tamariʻi, ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia ineine ʻia tae i taua mahana ra. Tauturu mai, haʻamaitaʻi mai te mau ʻutuāfare atoʻa e vai nei, e faʻaroʻo mai nei, tauturu atoʻa te mau mana e faʻatere nei i tō mātou fenua, e tae noa atu i te mau mana e faʻatere nei i tō teie nei ao atoʻa, nō te mea tē ʻite ra mātou i te fifi rahi e vai ra i roto i teie nei ao. Nā ʻoe e hōroʻa i te paʻari i roto ia rātou, ʻia faʻaoti i te faʻaotiraʻa maitaʻi. ʻEiaha rā te feʻiʻi, ʻaore rā terā manaʻo tā mātou e faʻaroʻo noa ra i te mau mahana atoʻa, e te hinaʻaroraʻa e tūpita, e vāvāhi, e faʻatupu i teie mau tamaʻi hau ʻore, e ʻore e hōroʻa mai te maitaʻi nō te taʻata. Nō reira te Atua, aroha mai ia mātou. ʻUa ʻite mātou e tō mātou faufaʻa ʻore, e tē ora nei mātou i roto i te hōʻē ao hara, e tē tūtonu nei tō mātou feruriraʻa i terā ao maitaʻi tā ʻoe e faʻaineine ra nō mātou. Nō reira, fāriʻi mai tā mātou pure, faʻaora i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu faʻatae atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, hoa here mā, tā tātou tumu parau, tā tātou i ʻite mai, mai te ʻōmuaraʻa mai o teie hepetoma, tē faʻahaʻamanaʻohia atu nei, tei roto tātou i te roaraʻa o teie atoʻa, te ʻevaneria a Ietu, ʻia au i te pāpaʻiraʻa a Ioane. E i teie hepetoma, tē tuatāpapa nei tātou i te mau tāpaʻo e faʻaʻite nei i niʻa i te ʻēʻa. E aha te mau tāpaʻo, tē vai ra te mau tāpaʻo maitaʻi, tā tātou i ʻite mai. Te poʻipoʻi, mea huru ʻē riʻi te tāpaʻo tā tātou i ʻite mai. ʻUa ʻite mai tātou i te moni rē ra, terā tāpaʻo i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻo tei tauihia, ʻua taui, ʻua faʻariro Ietu i te pape e vine, e te mau faʻahoahoaraʻa, tē vai ra ia te parau nō te bāpetizoraʻa, nō te ʻōroʻa a te Fatu, e tae noa atu i te tahi atu mau tāpaʻo. E i te piti, i te mahana piti ra, ʻua ʻite mai tātou i te ʻāʻamu, i roto i te Ioane te pene 4, parau nō teie taʻata faufaʻa, e raʻatira, tei roto i tōna oraraʻa, oraraʻa maitaʻi, terā, ʻua tae mai te fifi i roto i tōna oraraʻa, ʻoia hoʻi, tē pohe atu ra tāna tamaiti. I ʻimi ai ʻōna i te ora, e faʻaroʻo ʻōna te parau nō Ietu, ʻua haere ʻōna e fārerei iā Ietu. Tē ʻite atoʻa ra tātou i roto i te reira mau faʻahauraʻa, i roto i te reira mau tāpaʻo e hōroʻahia mai ra, nehenehe atoʻa te reira mau ʻohipa e tupu i roto i tō tātou oraraʻa. Inanahi nei, e te taeaʻe Anselme, ʻua ʻite mai tātou i te tahi tumu parau e nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i te parau i ravehia mai inanahi nei. ʻIa, māuruuru, Philip, inanahi nei ʻua hiʻo mai ia tātou terā temeio tā Ietu i faʻatupu, i te ʻāpoʻo pape i Petetaita. E manaʻo rahi noa, e tē faʻahitihia ra te parau nō te hōʻē taʻata tei roʻohia i te maʻi, i roto i terā roaraʻa 38 matahiti. E hono ʻōna i te ʻāpoʻo pape, e i roto i te manaʻoraʻa, te tiʻaturiraʻa i te reira tau, te reira taime, maori rā e ʻārepu taua pape i Petetaita ra, e te manaʻo, nā te hōʻē merahi e mea faʻaʻārepu taua pape ra, e te taʻata maʻi mātāmua e topa atu i roto i te reira taime ra, e mau taʻata e ō roto i te pape, ʻārepu noa i te pape ra, e ora ia rātou. E i roto i te mau ʻīrava, ʻaita e haʻapāpū mai te hia ra, e terā 38 matahiti, i piʻo noa nei te taʻata i te ʻāpoʻo pape i te tīaʻiraʻa. Mai te peu, mai te reira e te huru, e taime roa, taime roa terā 38 matahiti. E ʻaita paʻi ia hōʻē i tuʻu riʻi noa aʻe ana, ʻia ō atoʻa atu, e ʻua ʻite rā tātou, tō tātou nātura taʻata i roto ana i te maʻi, e ʻimi hoʻi tātou te rāveʻa ʻia nehenehe nā mua tātou ʻia ora. Nō reira, ʻaita, roto i terā roaraʻa, e tīaʻi noa ra, e nehenehe ʻōna e topa atu, e te parau ra, e te ʻīrava, e te parau ra te taʻata iā Ietu, tē haʻamata atu ra hoʻi au e haere, ʻua nā mua hia atu te tahi pae iāʻu. Nō reira, ʻāreʻa rā, taua mahana ra, ʻua tae mai Ietu i reira, e riro paha roto ia Ietu, roto i te paʻari, roto i tōna huru, e aroha, tē ʻite ra ʻōna te taʻa-ʻē-raʻa nō te taʻata maʻi, nō te mea paruparu, e haʻafātata, e te parau ra te ʻīrava, haere atu ra Ietu e fārerei iāna. Te reira paʻi te tahi vāhi taʻa ʻē roto i te rahiraʻa te taime e faʻaroʻo nei tātou i te taʻata e faʻaorahia, ʻo rātou tei haere mai iā Ietu ra. I ʻō nei rā, ʻaita paʻi te taʻata i tae atu i roto i te pape ra. ʻAita atoʻa paha ʻōna e manaʻo faʻahou te haere, e au hoʻi ia te tahi taʻata nō te haere mai iāna ra nō te faʻaora. E teie taime, ʻo Ietu tei haere mai, te ʻiteraʻa i tōna fifi, tōna hepohepo, roto i terā roaraʻa matahiti. E te parau atu ra, te uiraʻa huru maere tō nō tātou. ʻIte tātou i te fare maʻi ra, pauroa te taʻata hinaʻaro i te ora. Hinaʻaro i te ora. Tē nā ʻō ra Ietu ē, tē hinaʻaro na ʻoe i te ora. E te pāhonoraʻa te taʻata mai tā tātou faʻahiti inanahi ra. ʻAita i nā ʻō atu ē, ʻoia te Fatu hinaʻaro i te ora. ʻAore, ʻaita, faʻaʻite atu ra ʻōna i te Fatu ē, ʻia tīaʻi ra ʻia ʻārepu te pape, e ʻia haere atu vau ra, ʻua nā mua atu te tahi pae mai. E nehenehe paʻi te pāhonoraʻa, mea pāpū maitaʻi ia. Mea muri aʻe ra i te reira faʻahitiraʻa manaʻo tā te taʻata hapepa nei, te parau atu, mau parau nā atu ra Ietu i ʻō nei ra ē, ʻa tiʻa niʻa, ʻa rave i tō roʻi, haere. Mai te mea ra, ʻia hiʻo nei tāua, ʻia hiʻo nei tātou, tei niʻa hoʻi terā parau tā Ietu. E, ʻa tiʻa i niʻa, ʻa rave i tō roʻi, haere. Teie nei, ʻaita paʻi tapitapi, ʻaita feʻaʻa te manaʻo, te parau ra te ʻīrava, tiʻa aʻera ʻoia i niʻa, rave i tōna roʻi, haere atu ra, mā te pāpū. Teie nei, i roto i terā hiʻoraʻa taeaʻe Philip, e au i ʻō nei ana, Te tiʻaturi ʻoiʻoi rā vai. ʻAhani paha tātou teie mahana, e mea pāpū te reira parau, e uiui paʻi te manaʻo. Tā te ʻīrava rā, ʻaita te ʻīrava e faʻahuʻahuʻa, ʻua tiʻa taua taʻata ra i niʻa, ʻua rave tōna roʻi, ʻua haere. E te reira paʻi ia te vāhi ʻoaʻoa nō te taʻata, teie, e riro atoʻa paha nōna e 38 matahiti faʻaearaʻa mai te huru ra, ʻeiaha e haʻataupupū faʻahou. E ʻaita atoʻa e uiui te manaʻo ē, ʻo vai teie e parau mai nei, mea ʻite tātou i mua, ʻīrava i muri mai. ʻAita paʻi, mai te mea ra, ʻaita ʻōna e pāpū mai te vai ra teie i parau mai ana. ʻUa tiʻa, ʻua rave. E te reira te vāhi faufaʻa rahi, e te piʻiraʻa atoʻa ia tā tātou e nehenehe e piʻi, nō tātou i teie mahana nei. Te piʻi, tē tāmau noa nei ā Ietu te haere mai fārerei ia tātou. Nā roto i te aha? Nā roto i te Pīpīria, nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, tē paraparau nei Ietu ia tātou. Roto i tō tātou hepohepo, roto i tō tātou mau taupupū, terā e maʻi ānei te pae tino, pae mōrare ānei, roto i te pae faufaʻa ānei, tē nehenehe atoʻa Ietu e pāhono ia tātou, ʻia fāriu atu rā tātou iāna. Te reira paʻi te tahi mau manaʻo rarahi, ā? E te faʻaotiraʻa rā terā ʻīrava, ʻīrava 9. Terā ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, ora aʻera taua taʻata ra i reira ra, te reira hoʻi te mea, rave iho ra i tāna roʻi. Haere atu ra, e te haʻapāpū ra te pae hopeʻa roa terā ʻīrava, e tāpati taua mahana ra. I mea, ʻua riro ia teie mahana tāpati nō te taʻata nei, te tahi tauiraʻa rahi i roto i tōna oraraʻa. Feruri ra tātou, 38 matahiti, pārahi noa ra i roto i terā faito. E teie mahana, e mea mahana, ʻaita ʻōna e uiui parau nō tāpati, parauhia ʻōna, nō te ora te mea. ʻUa riro te mahana tāpati, mahana oraraʻa nōna, mahana e tiʻa faʻahou mai ʻōna, e ʻite ʻōna i te hōʻē oraraʻa ʻāpī, nā te Mesia iho. E terā te mea, ʻia au tātou ʻīrava, ʻaita ʻōna e pāpū mai te ʻoe te. Te reira paʻi tātou, tāua e te faʻaea i ananahi ra, teie nei, te mahana ra, pūʻoi faʻahou mai, roto noa hoʻi terā pene parau, i niʻa iho ra ia te tahi hiʻoraʻa taʻa ʻē atu, nō tātou, te tahi tāpaʻo ʻē atu, tā tāua e nehenehe e ʻite mai, e tā tātou pāʻatoʻa e nehenehe e tuatāpapa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, teie faʻahaʻamanaʻoraʻa, teie mau tātararaʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nei. ʻOia, tē tāmau ra tātou, tei roto ā tātou i te pene 5, Ioane, ʻEvaneria a Ioane te pene 5, mai te ʻīrava 10, e tae roa atu i te ʻīrava 16. Te pepe, e taiʻo ia vau i te mau ʻīrava, e reira tāua e pāparau atu ai, ā. ʻIa, māuruuru, Philip. ʻĪrava 10, tae roa atu i te ʻīrava 16. ʻUa parau maira te ʻĀti Iuta i taua taʻata i faʻaorahia ra. E tāpati teie. Eʻita e au i te ture, ʻia hōpoi ʻoe i tō roʻi. ʻĪrava 11, ʻua parau atu ra ʻoia, nā tei faʻaora iāʻu nei i parau mai iāʻu ē, ʻa rave i tō roʻi, ʻa haere. ʻĪrava 12, ʻua ui maira rātou iāna. ʻO vai ia taʻata i parau mai iā ʻoe ē, ʻa rave i tō roʻi, ʻa haere? 13, ʻaore taua taʻata i faʻaorahia ra i ʻite iāna. ʻAore ʻē atu ra, e ʻua ʻaro atu ra Ietu, e taʻata rahi hoʻi tei taua vāhi ra, nō te mea, ʻua moʻe ʻo Ietu. ʻĪrava 14, e muri aʻera, ʻite atu ra Ietu iāna i roto i te hiero ra. ʻUa parau atu ra iāna, inaha, ʻua ʻore ʻoe, ʻeiaha rā ʻia hara faʻahou. ʻUa ora ʻoe. ʻUa ora ʻoe, ʻeiaha rā ʻia hara faʻahou. ʻA roʻohia ʻoe e te ʻino roa. ʻĪrava 15, haere atu ra taua taʻata ra, faʻaʻite atu ra i te ʻĀti Iuta ē ʻo Ietu tei faʻaora iāna ra. ʻĪrava 16, ʻua hāmani ʻino mai ra te ʻĀti Iuta iā Ietu, e tītau mai ra rātou iāna e taparahi. ʻOia i rave i taua mau mea ra i te tāpati. Terā tā tāua taiʻoraʻa, e te Anselme, ʻite ra tāua i teie maitaʻi tā tātou i ʻite mai inanahi nei i te faʻaoraraʻa i te mahana tāpati. E i teie mahana, tē taui ra te pehe, tē taui ra te hiʻoraʻa, e tē taui ra te mau tāpaʻo i te, e aha te tahi mau manaʻo, e ʻiritiraʻa i teie paraparauraʻa tā tāua. ʻOia, māuruuru te Philip, e te parau ra ē, ʻua taui te pehe, tē taui ra paʻi te faʻanahoraʻa. Teie nei, mea nāfea paʻi te tauiraʻa, tei niʻa ia te faito o te taʻata, te huru o te taʻata, te manaʻo o te taʻata, i muri aʻe i teie faʻaoraraʻa. Teie nei, tāʻu e nehenehe e parau, teie taʻata i faʻaorahia mai, e mahana ʻoaʻoa, mahana rahi faʻahiahia noa, e te mahana. E tā 38 matahiti, e pārahi noa ra, e mātaʻitaʻi noa tō mea nei, e mahana taʻa ʻē mau teie nōna. E riro vai tō te fenua ʻĪteraʻera. E riro nō i te mahana te faʻaoraraʻa taʻa ʻē nōna. E nō te mea e mahana tāpati ra. ʻAita ʻōna e feruri faʻahou e Nehenehe ānei e mau tahi ʻaita, faʻaroʻo noa na te reo. E, mai tā ʻoe rā e faʻahiti ra, tē taui nei te hiʻoraʻa te taʻata. ʻEiaha tā te Atua. Tā te taʻata, i te reira ra taime. Nō te mea, i roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra te ʻĀti Iuta i taua taʻata i faʻaorahia ra, e taʻata haʻapaʻo. E tāpati teie, eʻita e au iā ʻoe ʻia hōpoi i tō roʻi. ʻAi, e nehenehe paʻi te reira huru toparaʻa reo, i niʻa i te taʻata i faʻaorahia mai, e tō ʻaruʻaru roa ʻino. E nehenehe ʻōna e hoʻi faʻahou roto i tōna hiroʻa mai, hiroʻa taʻata hara, ʻai, ʻua hape paʻi ʻōna. Nō te aha? ʻŌna roto i tōna ʻoaʻoa rahi, tē vai nei te pupu taʻata, nahoʻa rahi taʻata, ʻeiaha tāua e ui rahi roa, e te tau, mau Pharisea, mau ʻea haʻapaʻo ture, e rāpae haʻapiʻi ture i terā ra tau, ʻo rātou teie e faʻahapa nei. Nō te mea, e mahana tāpati te raveraʻahia taua temeio. E te tahi ora tāʻu i ʻite atoʻa ra, ʻaita paʻi ia rātou i ʻite te faʻahiahia paʻi i teie taʻata i te oraraʻa mai ā. ʻUa ʻite noa rātou, ʻeiaha faʻahapahia te mahana tāpati. Teie nei, terā paʻi ia te tahi ora, i te reira te vāhi taui. Te hiʻoraʻa te taʻata, te haʻapiʻiraʻa te taʻata, e te huru arataʻiraʻa tā te taʻata e rave ra, i niʻa i te parau nā te Atua i hōroʻa mai nō te tāpati. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, nehenehe tātou e ui ē, e aha paʻi te tumu, te mau faʻatere, e faʻatere faʻaroʻo ʻĀti Iuta, i hinaʻaro ai paʻi e ui i terā uiraʻa. E aha paʻi te tumu i ʻetaʻeta ai tō rātou ʻāʻau i roto i tā rātou parau, ʻia faʻaauhia te ʻohipa maitaʻi tā Ietu i rave, e te ʻohipa maitaʻi tei tupu i niʻa i te taʻata 38 matahiti i roto i te autā-noa-raʻa e te māuiui o te maʻi tāna e au. E au ra ia tātou i ʻite, tē faʻaʻite ra ʻo Ietu. Te mea tā tātou e ʻite ra i teie poʻipoʻi. I muri aʻe tō te taʻata faʻaoraraʻahia, te mea tāna i rave mātāmua roa, ʻia ʻite i te uiraʻa atu ē, ʻo vai ʻoe? ʻAita paʻi ʻōna i fāriu. Nehenehe tātou e māramarama, nō tōna ʻoaʻoa, 38 matahiti i roto i te māuiui, i roto i te teimaha o tōna tino. Tē tiʻa mai nei, e aha te mea tāna i rave, ʻua tiʻa ʻōna. ʻUa parauhia iāna ē, ʻa rave i tō roʻi, haere. E mahana, mea rahi te taʻata i Ierutarema, e mai tei taiʻohia atu te mau ʻīrava i nā ʻō nei, ʻua moʻe ʻo Ietu i roto i te nahoʻa taʻata. ʻUa rave te taʻata i tōna roʻi, ʻua haere. E i roto i tōna ʻoaʻoa, ʻua faʻatiʻa ʻōna i teie mau parau, e tae roa atu i teie mau faʻatere. Teie mau faʻatere, teie mau Pharisea, teie mau pāpaʻi parau, mau feiā ʻite teie o te ture a te Atua, o te parau a te Atua. ʻIa au tā rātou tiʻaturiraʻa, mau feiā ʻite. Te reira mau ānei. Nō te aha paʻi te taeaʻe Anselme, e aha paʻi te tumu teie mau taʻata i ʻetaʻeta ai, nō te aha paʻi rātou i ui maere ai i te taʻata ē, nō te aha ʻoe i rave, i amo ai tā ʻoe tauihaʻa i te mahana tāpati. Tē vai ra paha te tahi haʻapiʻiraʻa e nehenehe atoʻa e ʻiriti mai i roto i te reira hiʻoraʻa. Tāʻu e manaʻo, tō manaʻo i te mea nei, mai te mea ra, e haʻamanaʻo nei tātou, i ʻite pāpū nei tātou te parau nō te tāpati. Nā te Atua te reira faʻanahoraʻa i hōroʻa mai. I te poieteraʻa ra, nā taʻata mātāmua, tāpati faʻanahohia. Teie nei, nā te Atua i hōroʻa mai te faʻanahoraʻa, parau nō te tāpati. ʻĀreʻa rā, ʻia hiʻo nei vau roto i te mea nei, te mau taʻata, tē hinaʻaro rātou, nā rātou e faʻanaho te tereraʻa, e te oraraʻa, te parau nō te mahana tāpati. E te parau roto i te Mataio pene 12, te hinaʻaro rahi o te Atua, te aroha. ʻIa ʻitehia te maitaʻi te aroha, e mahana, e parau nō te faʻaoraraʻa. E maitaʻi rahi tō te aroha i tō te tūtia. Teie nei, tā te Atua ïa hiʻoraʻa, nō te mau mahana tātaʻitahi atoʻa. E teie rā, teie mau taʻata, teie mau ʻauvaha ture. Hinaʻaro nei rātou, nā rātou e arataʻi, i raro aʻe i tā rātou faʻanaho, i tāʻu faʻanahoraʻa tā te taʻata, nāʻu e rave. I roto i te Mataio pene 12, ʻīrava 11, e hiʻo paha i terā ʻīrava. Mataio pene 12, e te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻo vai ïa taʻata i roto ia ʻoutou na, hōʻē āna māmoe, e ʻia maʻiri i roto i te ʻāpoʻo i te tāpati, e ʻore e rave atu e ʻume mai i niʻa. Tā Ietu faʻahiʻoraʻa ia rātou, terā taime, i roto i Mataio. tā ʻoutou paʻi mau māmoe, mai te peu hōʻē tā ʻoe māmoe, topa atu ra i roto i te ʻāpoʻo. ʻUa ʻite ia tātou e fifi ra terā māmoe, ʻoia te mātaʻitaʻi noa i ʻōna, eʻita ʻōna e haere faʻaora mai terā māmoe. E teie taʻata hapepa 38 matahiti ra, tē ʻimi ra ia ʻoutou, te taʻata, tē ʻimi ra paʻi ia te taʻata, te rāveʻa, nō te haʻafifi tōna oraraʻa, tōna faʻaoraraʻa. Mai te mea ra, hinaʻaro ē, ʻō, ʻahu te ʻāpoʻo, e taro ʻahu te taʻata i roto i te ʻāpoʻo. Terā te taʻa ʻē ra. Nō reira, teie te tāpaʻo, te hiʻoraʻa tāʻu e ʻite ra. Hinaʻaro nei te taʻata e tae roa mai i teie mahana, e nāʻu aʻe, nā te taʻata e faʻanaho te parau nō te tāpati. Te vāhi pāpū ra, ʻua faʻanaho ʻē mai na te Atua mai mūtaʻa iho ra. E te parau ra ia ʻo Ietu i te Mataio 6, pene 5 ʻīrava 16, e mau te raʻi i te fenua, ʻāreʻa tāʻu nei ture, e ʻore roa ia e mau. Nā te Atua e faʻanaho mai, e vai nei te faʻanahoraʻa, e te faʻanahoraʻa a te Atua nō te ture. E ʻere nō te faʻahaparaʻa mai iā ʻoe. Hōroʻahia mai te ture nō te arataʻiraʻa iā ʻoe i roto i te hōʻē oraraʻa maitaʻi, i roto i te hōʻē oraraʻa ʻoaʻoa, e te hau. ʻIa auraro tātou i te ture. E ʻite atoʻa ra tāua te hōʻē huru, Philip, hōroʻahia mai te ture purōmu. Auraro ʻoe i te ture purōmu, e fifi ʻoe. E fifi ʻoe, nehenehe ʻoe e fifi, mai te peu hōʻē, te tahi pae, ʻaita ʻōna e haʻapaʻo ra i te ture purōmu. E rere ana ʻoe i ʻore e auraro e. Teie nei, te auraro roa i roto i te faʻanahoraʻa, nā te tahi pae e haʻafifi mai ra. Hōʻē ā parau nō te topa i te maʻi. ʻUa faʻaorahia ʻōna, ʻua ora ʻōna, tē ʻoaʻoa mai ra ʻōna, tē haere mai nei ā te tahi pae taʻata e haʻafifi. Teie nei, nō niʻa hoʻi i te ture, hōʻē ā ia parau nō te ture purōmu i teie mahana. ʻOre ʻoe e auraro i te ture purōmu, ʻo ʻoe terā e haʻafifi ra. E te taʻata e auraro ra i te ture purōmu, mua iā ʻoe, tō ʻoe fifi ra, fifi tō ʻōna. Nō reira, ʻua riro te ture a te Atua e arataʻi ia tātou i roto i te hau, i roto i te maitaʻi, i roto i te fifi ʻore. Te tahi vāhi tāʻu e tāpeʻa mai i roto i terā hiʻoraʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme. Tē ʻite atoʻa ra paʻi vau ē, i roto i te parau nō te tāpati, e pinepine paʻi e parauhia. Nehenehe e rave i te ʻohipa, mai te peu e ʻohipa rū. ʻIa ʻite mai tātou i roto i te ʻāʻamu o te taʻata. E ʻere te ʻohipa rū, 38 matahiti i roto i te autā noa ra i tōna maʻi. 38. Mea rū ia. Nehenehe tātou e parau ē, te taʻata i roto i tōna maʻi haʻaparuparu. 38 matahiti. Nehenehe ā ʻo Ietu e tīaʻi. ʻUa rave rā ʻo Ietu i te mea, nō te mea, tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i te parau i parauhia inanahi nei. Te parau i parauhia atu inanahi nei, ʻia Ietu i haere i roto i teie vāhi Petetaita. Petetaita, i reira tē vai ra te tahi vāhi haʻaputuraʻa pape, e nehenehe ai te taʻata e hapu i roto. Teie te taʻata tā Ietu i ʻite. ʻAita ʻo Ietu i haʻapaʻo atu, mea rahi te mau maʻi i reira. Teie rā, tāna i ʻite. E tā te taeaʻe Anselme i parau atu i nā ʻō nei, nā Ietu i haere fārerei i te taʻata. ʻA parau atu ē, hinaʻaro ʻoe ʻia ora. Tē nā ʻō ra te taʻata ē, tāna tātararaʻa, ʻia au ia i te mea tāna e ora ra. Parau Ietu ē, ʻa tiʻa i niʻa. ʻA rave i tō roʻi, haere. E te faʻaueraʻa tā Ietu e parau ra, ʻa rave, ʻua ora ʻoe i teie nei. E ui noa hoʻi tātou, i roto i te oraraʻa o te mau, ʻia au paʻi te hōhoʻa, tei hōroʻahia atu nei tātou e te taeaʻe Anselme. ʻUa faʻariro noa ana te mau, ʻua faʻateimaha te mau ʻāti Iuta i te parau nō te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati. Te hōhoʻa tā Ietu e parau atu ra ʻia topa anaʻe tā ʻoe puaʻatoro, ʻaore rā tā ʻoe māmoe i roto i te ʻāpoʻo. E ʻere nā rātou e haere tātara. E ui rā, e ani rātou i te mau ʻētene, ʻia rave rātou i te ʻohipa, nō te tātara mai i teie tino. Nō te mea, ʻaita rātou, tē haʻapaʻo ra rātou ʻia au, tā rātou, ʻia au tō rātou feruriraʻa, ʻia au i te mea tā rātou e hinaʻaro ra i te rave, taʻa ʻē aʻe i tā te Atua. Tano maitaʻi te manaʻo o te taeaʻe Anselme, nō te mea, nā rātou te faʻanahoraʻa. E faʻaue rā rātou i te mau tāvini, ʻaore rā te mau ʻētene, nō te rave i te ʻohipa e tātara mai. E aha te taʻa ʻē ra, mai te peu ē nā te taʻata ʻē e rave, ʻia au haʻapaʻo noa vau i tāʻu tiʻaturiraʻa, nā te taʻata ʻē rā e rave i te ʻohipa ʻo tāʻu e hinaʻaro ra ʻia ravehia i te reira mahana. ʻOia atoʻa te tā Ietu. E ʻati tō teie taʻata. E ʻere teie maʻi nō teie nei te tupuraʻa, 38 matahiti. E ʻere ia te mea rū. ʻUa tae rā i te taime e au ia Ietu. ʻAita ānei hoʻi Ietu i ʻite i te parauraʻa atu i te taʻata, ʻa rave i tō roʻi, ʻa haere, e tupu te fifi i mua i te aro o te mau faʻatere faʻaroʻo, ʻoia. ʻUa ʻite ʻo Ietu. ʻUa hinaʻaro rā ʻo Ietu, ʻia nehenehe teie haʻapiʻiraʻa ʻia tae roa mai ia tātou. Te mahana tāpati, e ʻere te reira te mahana e faʻateimaha, e mahana te reira e au ia tātou ʻia ʻoaʻoa i roto i te Atua. ʻEiaha rā e faʻateimaha te tahi o te mau faʻanahoraʻa. Teie ʻohipa tā Ietu e hinaʻaro ra e haʻapiʻi, te tahi o te mau tāpaʻo. Haʻapiʻi ia tātou, e ʻere te mahana tāpati nō te faʻateimaharaʻa. Mahana ʻoaʻoa, ʻa rave i tō roʻi ʻa haere. Nō te mea i te reira mahana, ʻa faʻaʻite i tō teie nei ao ʻua ora ʻoe. Nō te mea e mahana ʻoaʻoa te mahana tāpati. E au ia tātou ʻia ʻite i te mahana tāpati e mahana ʻoaʻoa, ʻeiaha rā e mahana e rumaruma, e tuʻu atu ia tātou i tā tātou faʻanahoraʻa. E aha atu ā te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻiriti mai? Tē vai ra te tahi mau hiʻoraʻa tā Ietu e faʻaʻite ra i roto paʻi i te ʻetaʻeta. Te fifi o teie mau taʻata, tō rātou ia ʻāʻau ʻetaʻeta. Nā teie mau faʻatere faʻaroʻo o te reira tau, e haere mai ra e parau i teie taʻata tei roto i te maʻi, ʻo tei faʻaorahia mai i te mahana tāpati, e haere atu ra e parau i teie taʻata ē, e aha ʻoe e amo mai ai i tō ʻoe roʻi? Mea ʻino hoʻi paʻi te amo, ʻaita tō ʻoe ʻite, ʻaita vau i ʻite te tahi ʻino, e te taeaʻe Anselme, i roto paʻi i teie faʻahohoʻaraʻa e hōroʻahia ra. Nei te fifi, parau mau tē vai ra terā amoraʻa, te hiʻoraʻa ra a te mau faʻatere, Pharisea ānei, mau Tatutea ānei, te niʻa i tā rātou hiʻoraʻa, ʻaita rātou e haʻapaʻo ra terā ora, terā ʻoaʻoa, terā maitaʻi hoʻi i roaʻa i te taʻata, tē ʻimi ra rātou te tahi rāveʻa nō te haʻataupupū faʻahou i tōna haereʻa. E nehenehe te taʻata e tōʻaruʻaru roa ʻino. ʻAita rā, ʻua mau rā ʻōna tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu. Nō reira, tātou teie mahana, e parau te Philip, teie mahana, ʻua huru taui riʻi te parau nō te mahana tāpati. ʻAe, tē vai nei te parau nō tāpati, e parau, e vai te tāpati a muri noa atu, ʻia terā ʻīrava tā Ietu parau ra, e mau te raʻi te fenua, ʻāreʻa tāna mau turu, e tāʻu parau, e ʻore roa e mau. Teie mahana, ʻaita e faʻahapa rahi roa hia nei i niʻa i te parau nō te raveraʻa i mahana tāpati. Tei niʻa rā te manaʻo i teie mahana, e ʻere te mea faufaʻa te mahana tāpati. Teie tau tā tātou. E ʻere paʻi mea faufaʻa te parau nō te mahana tāpati. Nehenehe noa e haʻamori i te mau mahana. Nehenehe noa. Nō reira, te huru taʻa ʻē ra te hiʻoraʻa a te taʻata i teie mahana, te mau haʻapiʻiraʻa e arataʻihia ra i teie mahana, e ʻere paʻi faufaʻa e tino, e faufaʻa terā mahana hitu. ʻĀreʻa rā, te parau nā te Atua, ʻaita i taui. Mahana, te hitu o te mahana o te hepetoma, te mahana ia tā te Atua i faʻataʻa. E mahana tāpati, te hitu o te mahana, tā tātou e faʻaʻite ra, ʻo te mahana Sāpā, ʻo te hitu o te mahana, e mahana māʻa ia. Rave rā te taʻata e taui, faʻahuru ʻē paʻi te fānau, faʻahuru ʻē te hiʻoraʻa. Mai te reira te pariraʻa i teie mahana. E faufaʻa nō te tāpati. Mai teie nei, ʻua monohia tāpati i te mahana mātāmua. ʻAita, e uiraʻa rahi tō te vāhi. Teie nei, mai te peu e parau nei ʻua tauihia. ʻUa faʻaʻite mai ānei te Pīpīria e tauihia te tau, e tauihia te taime, e te ture? Parau, ʻua faʻaʻite te Pīpīria. E tē vai ra te hōʻē tau, e tauihia te taime, e te ture. ʻUa faʻarahi mai te roto i te Faufaʻa Tahito. E te reira te vāhi manaʻonaʻo atoʻa roto i te Taniera. Pene 7 e ʻīrava 25. Taniera, pene 7 e ʻīrava 25. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa roto i Taniera. E te ariʻi hoʻi nō te reira, ʻo te parau ia i te parau faʻaʻino i te teitei ra. E pau hoʻi te feiā moʻa nō te teitei ra iāna, e manaʻo hoʻi ē, e ruri ē te taime, e te mau ture. E tuʻuhia mai hoʻi rātou i tāna rima, e hōʻē aʻera tau, e nā tau, e te hōʻē tau vāhi. Terā, ʻua faʻarahaatia mai te Pīpīria, e vai hōʻē taime, e tāmatahia, e ruri ē te taime, e te ture. E mea nāfea te reira tupuraʻa? Nō reira ʻua parau ai, ʻua taui te faʻahaparaʻa, te hiʻoraʻa i niʻa i te parau nō te tāpati. E nehenehe atu ra i niʻa i te tāpati mea, e nehenehe paʻi e taui. Nā vai terā tauiraʻa? ʻUa faʻaara te Pīpīria e tupu. Nā te Atua ānei? Mai te peu nā te Atua, e au tātou e faʻaruʻe terā tiʻaturiraʻa tahito, e hoʻi mai nei te tiʻaturiraʻa ʻāpī. Mai te faʻaara ra te mea, roto i te ʻīrava 25, mea rahi mau pene parau i muri mai. Nā ʻō ra, e te ariʻi hoʻi nō te reira, ʻo te parau ïa i te parau faʻaʻino i te teitei ra. Tē vai ra te hōʻē mana, e fāriʻi, e faʻatae ʻoia i te parau faʻaʻino i te teitei ra. ʻO vai te teitei ra? Te Atua mana hope. ʻAita e hau atu i te teitei iāna. Teie nei, e ariʻi te parau, i te parau faʻaʻino i te teitei ra. E pau hoʻi te feiā moʻa nō te teitei ra iāna, manaʻo hoʻi e ruri ʻē te taime e te mau ture. Tē vai ra te tauiraʻa, tē vai ra te ruriraʻa i te mea. ʻOia. Nā te ʻāʻamu e faʻaʻite ra? Nā te ʻāʻamu e faʻaʻite ra. E nā tā tātou atoʻa ʻohipa e ʻite ra. Tā te Pīpīria i hōroʻa mai, haʻamata te hōʻē mahana i te heihei. Heihei ra, e hōʻē pō, e ao aʻera, hōʻē ïa mahana, te tapeha mahana. Teie mahana, ʻaita. I te tuiraʻa pō, i reira haʻamata i te mahana ʻāpī. Tuiraʻa pō, tuiraʻa pō. ʻAita i ruri ʻē, tē rurihia ra te taime. E te tahi ruriraʻa parau atoʻa, te hitu o te mahana, te mahana tāpati tā te Atua e faʻanaho, faʻarirohia mahana ono. Tuhi mai te mahana mātāmua tā te Pīpīria, haʻapāpū mai i te mahana mātāmua o Ietu, te tiʻafaʻahouraʻa mai, faʻarirohia te hitu o te mahana. Tē rurihia ra, tē taui ra. Nō reira, ʻua faʻaara mai nei te Pīpīria, nō reira, nō tātou rā te mahana, i roto paʻi terā mau faʻanahoraʻa. ʻO vai tā tātou i tiʻaturi? Parau nā te Atua tē hōroʻa mai, terā te mahana tāpati. E peʻe tātou. Nō reira, e ara, ʻua riro atoʻa te haʻapiʻiraʻa tā Ioane e hōroʻa mai nei te mau manaʻo, feiā paʻi tō te mau taʻata ʻāʻau ʻetaʻeta. Faʻaʻite mai tātou, tē haʻamata nei, ʻeiaha e haʻamata, ʻua tupu, e tupu atu ā ʻōna i te rahiraʻa. E te parau nō te ture, ʻua taui atoʻa te ture. Nō reira, ʻaita te ture faʻafaufaʻa rahi faʻahouhia te parau nō te tāpati mahana hitu, tā te ture a te Atua e hōroʻa mai. ʻUa rave māmā noa, e nehenehe e faʻanaho. Faʻarirohia te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa i monoraʻa i te monoraʻa. Teie nei, tei niʻa iho ïa te mana, e te parau, te ariʻi nō taua mana ra. Nāna e rave faʻaʻino i te parau i te teitei ra. Nō reira, tē tupu nei te mahana, ʻua taui i te faʻanahoraʻa. E tē ʻaro-noa-hia nei rā, i niʻa iho i te parau nō te tāpati mahana hitu. Te reira paʻi ïa te tahi vāhi e au tātou ʻia hiʻo, mea faʻahaparaʻa i terā tau tō Ietu, mea faʻahaparaʻa te mahana, te taua parau nō nei ā, parau nō te tāpati. Hoʻi noa mai hoʻi nei parau nō te tāpati. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou, nō te mea e parau pinepine teie e ravehia nei i roto i teie haʻapurororaʻa, nō te haʻamāramarama mai ia tātou e au ia tātou ʻia niu tā tātou mau parau i roto anaʻe i te parau a te Atua, e tē vauvauhia atu nei, ʻeiaha rā te mau parau e hāmanihia ra e tātou. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, terā, tē ʻite ra tātou e i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou e ʻite ra, i roto i te Ioane te pene 5 mai te ʻīrava 10 tae roa atu i te ʻīrava 16, tē faʻaʻitehia mai ra ia tātou te ʻetaʻeta o te ʻāʻau. ʻAita atoʻa hoʻi te ʻetaʻeta i taui i teie mahana, noa atu ē, ʻa parau noa atu ē, nā te Atua te reira, ʻaita te ʻetaʻeta noa ra taʻata i te haʻapaʻoraʻa i tā rātou. Tē vai ra te tahi atoʻa mau faʻahiʻoraʻa. ʻIa rave mai tātou i roto i te pene 9, e tae atu tātou i roto i te reira mau tuatāpaparaʻa, e tauturu ra ia tātou, nō te hiʻo paʻi i terā mau tāpaʻo. Mai te peu ē, eʻita tātou, ʻua haere mau Ietu e faʻaora i te taʻata maʻi 38 matahiti i roto i tōna maʻi, te tahi pae, te pātoʻi ra nō te mea te amo ra i tōna roʻi i te mahana tāpati, e ʻere hoʻi i te tahi roʻi mai tā tātou e ʻite ra i teie mahana. Tōna roʻi, e pēʻue noa, e tōna tāpoʻi. Te reira noa tōna roʻi, nō te mea te taʻata haʻaparuparu e te vāhi tāna i taʻoto noa ana e i teie nei ʻa hoʻi te mau roʻi tā tātou e ʻite ra i teie mahana. Te tahi noa mau ʻahu, ʻua faʻariro rā te mau ʻĀti Iuta i te tahi hāmani, i te tahi o te mau parau o te ʻore. ʻIa taiʻo tātou i te Ioane, i te pene 9, mai te ʻīrava 1 tae roa atu i te ʻīrava 16, i terā tātou e taiʻo pāʻatoʻa. E roa noa mai ʻoe i te tahi o te mau ʻīrava. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava mātāmua, e tē haere noa ra ʻoia ra, e ʻite atu ra ʻoia i te hōʻē taʻata matapō, mai te fānauraʻa mai ā. ʻUa ui mai ra tāna mau pipi iāna, tē nā ʻō ra te mau pipi ia Ietu, e Rabi, nā vai te hara, nāna iho ānei, e nā nā metua ānei i fānau matapō, matapō mai ai ʻoia? ʻUa parau atu ra Ietu, e ʻere i tō te hara a teie nei taʻata e te hara a nā metua ra. Nō te mea rā ʻia ʻitea te ʻohipa a te Atua iāna nei. Tē parau ra Ietu ē, e ʻere nō te hara a te taʻata matapō, ʻaore rā i nā metua. ʻIa ʻitehia rā te hanahana. Tē ʻite ra tātou i roto atoʻa i te faʻaoraraʻa o teie nei taʻata haʻaparuparu, 38 matahiti, e ʻere nō te faʻaʻiteraʻa i te hanahana o te Atua. ʻAita rā te mau taʻata e hinaʻaro ra ʻia ʻitehia te hanahana i te faʻaoraraʻa mai i te taʻata maʻi, haere paʻi rātou e ui atu ē, ʻAita ʻua ʻite, ʻua ʻite ānei rātou ē teie taʻata, ʻua maʻi ʻōna 38 matahiti. ʻAita rā tā rātou paraparauraʻa i haere i niʻa i te ora, ʻo tei hōroʻahia ʻua haere i niʻa i te roʻi. Tē ʻite ra tātou, te tauihaʻa noa ra i te faʻanahoraʻa. I parau faʻahou ʻo Ietu, i roto i te ʻīrava 4, e rave au i te ʻohipa a tei tono mai iāʻu nei ra. ʻOia vai aʻe te ao. Tē fātata mai nei hoʻi te ruʻi, ʻaore roa e taʻata e ʻohipa i reira. ʻIte ra tātou ē, te parau nō te faʻaoraraʻa, ʻia tiʻa ʻia rumaruma, ʻia pōiri i tō teie nei ao. ʻO here mā, teie mahana tā tātou e ora nei. ʻAita tō teie nei ao e topa atu ra i roto i te pōiri. Tē ʻite ra rā tātou i te rumaruma e tupu ra, e haʻati aʻe ia tātou i teie nei ao. Tē tupu ra te mau oʻe, tē tupu ra te mau ʻati rahi, tē tupu mai ra te tamaʻi. Te taime tā tātou e paraparau atu nei, tē hinaʻaro ra ʻo mea e ʻaro ia mea, tē tāora mai ra ʻo mea i tāna tūpita, tē tāora atu ra ʻo mea i tāna tūpita. Terā tō tātou oraraʻa. ʻEiaha e tiʻa ʻia tae te tau rumaruma, ʻia pōiri, tē vai māramarama noa ra te tau, e au ia tātou i te hanahana o Ietu. Teie atoʻa ia te tahi haʻapiʻiraʻa i roto i teie parau, te taeaʻe Anselme, tā tāua e nehenehe e ʻiriti mai i roto i teie parau. ʻOia, mea pāpū maitaʻi te taeaʻe Philip, e nō reira, teie mau tāpaʻo taʻatoʻa, teie mau ʻohipa i tupu, mai te mea ra e temeio, te huru, te hiʻoraʻa te taʻata. ʻIa hiʻo atu paʻi tātou ra, e temeio rahi teie taʻata turu. E teie nei, terā mau taʻata pāʻatoʻa i ʻō mai, ʻua ʻite rātou te roaraʻa. Tōna oraraʻa, tē ʻite ra tātou te vāhi faʻahia, tā te Atua ʻohipa e nehenehe e rave. ʻĀreʻa rā te tahi pae, tē hiʻo nei te tahi pae, ʻaita e tano terā, ʻaita e tano terā. Nō reira, e tāmata tātou faʻahohonu te hapū i roto i te parau nā te Atua, ʻia ʻite tātou e aha rā tā te Atua i nā haʻapiʻi mai. E tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie hepetoma nei, tē nā ʻō ra, te mau tāpaʻo, nō te faʻaʻite ia tātou te ʻēʻa, nō te haere ia Ietu ra. Nō reira, i roto te parau nō te taʻata nei, ʻia ui paʻi te mau Pharisea i te taʻata. ʻAita e tiʻa ia ʻoe ʻa faʻaʻite ra. Tāna pāhonoraʻa. ʻAita tōna tuatāpapa, nā, i roto i te ʻīrava 11, ʻua parau atu ra ʻoia, nā te Faʻaora iāʻu, i parau mai iāʻu, ʻa rave i tō roʻi haere. Teie nei, te vāhi tāna e tāpeʻa mai, ʻua ora ʻōna, e mā te faʻaroʻo i te parau i parauhia mai nei iāna, ʻo Ietu tei parau mai. E te reira te mea, ʻaita e ʻōna e pāpū mai te ʻoe ra. E? I roto i te ʻīrava 12, ʻua ui mai ra rātou iāna. ʻO vai ia taʻata i parau mai iā ʻoe, ʻa rave i tō roʻi haere. ʻAore taua taʻata ra i faʻaorahia ra i ʻite iāna, haere atu ra ia Ietu, ʻo mea haʻamoʻe atu ra Ietu iāna, e taʻata rahi hoʻi tei taua vāhi ra. Teie nei, ʻaita tō te taʻata, ʻaita tāna e pāhonoraʻa, ʻoe, ʻoe, ʻo Ietu. ʻIa paʻi te parauraʻa te ʻīrava. E muri aʻe ra, ʻite atu ra Ietu iāna i roto i te hiero ra. ʻUa parau atu ra iāna, Ietu tei parau atu i te taʻata. Inaha, ʻua ora ʻoe, ʻeiaha rā ʻia hara faʻahou, ʻa roʻohia ʻoe i te ʻino roa. Iāna e faʻaroʻo i te ʻite ra ʻo Ietu tē parau mai. Te ʻohipa mātāmua tāna, roto tōna ʻoaʻoa noa ia teie taime, fārerei ʻōna te mana i faʻaora iāna. E aha tāna? Haere ʻōna e faʻaʻite. Haere ʻōna e faʻaʻite. Te piʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana. ʻIa ʻite anaʻe tātou te hāmani maitaʻi a te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tāna tīaʻiraʻa ia tātou, ʻa faʻaʻite i te tahi pae. ʻEiaha paʻi e tāpeʻa noa nā ʻōna, te reira te mea, nehenehe paha ʻōna e tāpeʻa, ʻia, mā ʻoe te haere parau atu i te vai ra. ʻUa haerehia e faʻaara i te mau taʻata, e ʻaita atoʻa hoʻi te taʻata i faʻaroʻo. Te mau tuahine, te piʻiraʻa nō tātou, ʻia faʻaroʻo paʻi tātou. Tē nā ʻō atu ra te ʻāpōsetolo, e tariʻa tōna ra, ʻa faʻaroʻo ia. Te mea au, mai tā e parau taeaʻe Philip, ʻeiaha e tiʻa ʻia rumaruma roa, tae mai te pō, ʻaita e ʻohipa faʻahou. Te mea tē faʻaroʻo ra tātou teie nei, ʻia faʻaarahia. E te tumu atoʻa ia, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e ravehia i te mau haʻapurororaʻa, ʻia nehenehe te rahiraʻa o te taʻata ʻia faʻaroʻo, ʻia ʻite, e mā te poroʻi atu ia ʻoutou pāʻatoʻa, haere ia Ietu ra. Amen. Te vāhi tei reira ʻoutou, ʻa ʻimi ia Ietu, tei iāna ra te ora. Te manaʻo, i roto i teie nau ʻīrava nei, e riro paha te tumu haʻapūraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, nō te mea, e tae tau te ʻāʻau o te mau ʻĀti Iuta. Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie tuhaʻa i maʻiri aʻe nei. Tē taiʻo ra tātou i te tahi pāpaʻiraʻa, tā Mareto i roto i te pene 3. ʻĪrava 22, 23. E aha tā Mareto, e ʻite atoʻahia te reira parau i roto i te Ioane. I taiʻo atu ra vau, nō te mea ʻua ʻite mai tātou i te reira parau i roto i te Mareto, i te pene 3, ʻīrava 22, 23. Tē nā ʻō ra paʻi te mau pāpaʻi parau ā. ʻĀreʻa te mau pāpaʻi parau nō Ierutarema mai ra, ʻua nā ʻō aʻera ïa, tē au ra ʻoia i Peretepupa, e tē tiʻavaru nei te mau temoni i te mana o te temoni rahi ra. Tē haʻamanaʻo ra tātou i terā parau, ā. ʻUa parau atu ra Ietu ia rātou, ʻa haere mai na, ʻa haere mai iāna ra. ʻUa parau parabole atu ra Ietu. E aha e tiʻa ai ʻia tiʻavaru Tātani ia Tātani iho. Tō rātou riri, tē haʻapāpū ra i te ʻīrava 16. Hinaʻaro rātou e taparahi ia Ietu. ʻEiaha e taparahi, ʻia au i tā rātou tiʻaturiraʻa. ʻIa ʻōfati te taʻata i te hōʻē ture i te mahana tāpati, pehi ʻōna i te ʻōfaʻi. E ture terā, nā te taʻata terā ture. Tā rātou ʻōpuaraʻa, e taparahi. E au rā te hōʻē tiripuna, ʻaita rātou e nehenehe e haʻavā, nō te mea, nā te hau Roma, nā te pātireia nō Roma, e au i haʻavā te mau taʻata. ʻUa tupu te ʻōpuaraʻa e haʻapohe roa ia Ietu i roto i te ʻīrava 16. Ioane i te pene 5 ʻīrava 16. Tē haʻamanaʻo ra tātou i terā parau. Tē parau ra te mau pāpaʻi parau. Terā mana tā Ietu e faʻaʻohipa ra. Nō roto mai ïa ia Peretepupa. Tē parau ra Ietu e nehenehe ʻo Tātani e faʻaora i tā Tātani, e tiʻavaru ia Tātani iho. Tē ʻite ra tātou ē, terā faʻanahoraʻa e faʻahaʻamanaʻo noa ā tātou. I roto i te oraraʻa, mai te mea rā, ʻia rave te Atua i tāna ʻohipa, e au ia tātou i ʻite nā te Atua terā. ʻEiaha tātou e pātoʻi i tā te Atua. ʻIa rave rā te taʻata i tā te taʻata, e rave rahi ïa taime tō tātou parau ra, terā, nā te Atua terā. Tā te taʻata, nā te taʻata. ʻEiaha tātou e faʻariro i tā te taʻata nā te Atua. Tā te Atua terā i roto i te parau. Parau i pāpaʻihia ra, nō te mea te parau i pāpaʻihia ra, mea faʻauruahia mai e te Atua. ʻAita e parau. Mai te peu ē teie parau, mea faʻauruahia e te Atua, parau ia tātou ē te mana o tei hōroʻa i roto ia Ioane, e pāpaʻi mai ia tātou, e faʻaara ia tātou ē, ʻeiaha tō tātou ʻāʻau ʻia ʻetaʻeta, mai tō teie mau ʻĀti Iuta, nō te mea ʻia au i tā rātou hiʻoraʻa, e ʻere te ʻohipa maitaʻi tā tei ravehia e teie taʻata, e tā Ietu i rave, i te faʻaoraraʻa i te taʻata, i hōroʻaraʻa mai te ʻoaʻoa, ʻia riro te tāpati e mahana ʻoaʻoa. ʻA riro atoʻa tātou i te topa i roto i terā mau herepeta. ʻEiaha tātou e faʻariro i tā te Atua nā Tātani, e ora ia tātou ʻia pāpū. Terā nā te Atua, haʻapaʻo i tā te Atua, ʻa ʻoaʻoa i roto i tā te Atua, te mahana tāpati nā te Atua. ʻAita hōʻē noa ʻīrava i roto i te Pīpīria haʻapāpū ra ia tātou ē ʻua tauihia te mahana tāpati. ʻAita hōʻē. Nā te taʻata noa i taui, mā te haʻaparautiʻaraʻa i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, ʻua faʻahaʻamanaʻohia atu na teie parau i te monirē ra. Te mea, te tāpaʻo, nō te faʻahaʻamanaʻo i te parau nō te pohe e nō te tiʻafaʻahouraʻa, ʻo Ietu te pāpetitoraʻa ïa. E ʻere rā te tāpati. ʻUa riro rā, ʻua faʻarirohia te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa ei haʻaparautiʻaraʻa i te parau nō te tāpati. E ʻere terā nā te Atua. Nā te Atua, nā Tātani terā. ʻEiaha ʻoutou e peʻapeʻa mai i teie parau tāʻu nō te mea, ʻaita, terā tā te Pīpīria. Teie tā tātou e taiʻo ra. Nehenehe ānei ʻo Tātani e tūʻaru i tā Tātani? ʻEita. ʻIa taiʻo atoʻa mai tātou i te tahi atu parau atoʻa tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mataio i te pene 12, terā i faʻahiti atu nei nā ʻō nei, mai te ʻīrava 9 e tae noa atu i te ʻīrava 11. Te parau, tē faʻahiti atoʻahia ra te tahi parau ʻo tei faʻaora atoʻahia e Ietu i te mahana tāpati. ʻIa faʻaruʻe mai ra ʻoia i taua vāhi ra, haere atu ra i roto i tō rātou tūnato. E inaha, tei reira te hōʻē taʻata, ʻua marō te rima. ʻUa ui mai ra rātou iāna, nā ʻō mai ra: E au ānei te ture ʻia faʻaora i te tāpati? Terā tō mau reo ra. Nehenehe ā, terā tō mau ʻĀti Iuta ra. I pariraʻa mai rātou iāna, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, Ietu terā e parau ra. ʻO vai ïa taʻata i roto ia ʻoutou na, hōʻē āna māmoe e ʻia maʻiri i roto i te ʻāpoʻo i te tāpati, e ʻore e rave atu, e ʻume mai? Parau noa nō te tāpati, tāmau ā tātou, ʻīrava 12. E ʻere ānei maitaʻi rahi tō te taʻata i tō te māmoe? E ʻere ānei mea faufaʻa aʻe te taʻata i te māmoe? E au maori i te ture ʻia hāmani maitaʻi i te tāpati. Tē haʻapāpū ra ʻo Ietu ē, e au ʻia ravehia te mea maitaʻi i te mahana tāpati. ʻUa parau atu ra ʻoia i taua taʻata ra, ʻa tītoʻo mai na i tō rima. ʻUa tītoʻo mai ra ʻoia i tāna rima, hōraro aʻera, terā te tahi ora. Mahana tāpati ïa. E ʻia taua mau taʻata e parau ra, e nehenehe ānei e rave i te mea maitaʻi? Tē parau ra Ietu ē, ʻa rave i te mea maitaʻi. I te ʻite ra tātou i te tāpaʻo o tei faʻahitihia, o tei Tei pūʻohuhia tā tātou paraparauraʻa inanahi nei, ʻua riro te mahana tāpati ei mahana ʻoaʻoa, ei mahana haʻamaitaʻiraʻa nō te mea, mahana haʻamaitaʻihia, ei mahana haʻamoʻaraʻa nō te mea, mahana haʻamoʻahia te mahana tāpati. ʻEiaha rā ʻia riro ei tiʻaturiraʻa i te parauraʻa ē, nā te temoni te reira. E aha te tahi manaʻo, e te taeaʻe Anselme? ʻIa, māuruuru roa te mau manaʻo te taeaʻe Philip, ʻoia mau ā, teie nei ʻua riro te mahana tāpati, mahana hau, mahana ʻoaʻoa, e faʻaearaʻa tā te Atua te reira e faʻanaho, nō te hepetoma tātaʻitahi. Paʻi te tahi ora tāʻu i feruri mai, i hiʻo mai ra, roto paʻi te matahiti hōʻē. 52 hepetoma. Roto hōʻē matahiti. Hōʻē matahiti. 52 hepetoma. Te auraʻa ra, 52 ia mahana tāpati. Hōʻē hepetoma, hōʻē tāpati. Teie nei, ʻua hōroʻa mai te Atua nō tātou 52 mahana faʻaearaʻa. Fāriuraʻa tātou iāna, mahana ʻoaʻoaraʻa, e mahana faʻaoraraʻa. Teie nei, tē ʻite ra tātou, tē tae nei mai tāʻu parau inanahi ra, tā mau taime roa noa e te ʻohipa, ʻia tae nei mai te Faraire, ʻaita, mahana rahi mea, e rū tātou, nō mea poʻipoʻi ē, weekend. Terā te mahana paʻi, e piti paʻi ia mahana. Mea ʻia tae nei mai rā terā mahana faʻaearaʻa, te hopeʻa hepetoma, e mahana hinaʻarohia te reira. Tē riro ra nei te mahana tāpati nō tātou e mahana hinaʻarohia. Hinaʻarohia. Roto hōʻē matahiti, 52 hepetoma, 52 mahana faʻaearaʻa. Mai roto tāua e roa e ʻohipa i tāua. ʻAita e mau faʻahoreʻa, mai te mea ra, e hōroʻahia 21 mahana, congé, quoi. Te reira. E? Roto te mau taiete ʻohipa atoʻa, e fare turu tā, 21 mahana, e hōroʻahia ana te roa ʻohipa, mahana faʻaearaʻa. Te Atua hōroʻa mai ʻōna 52 mahana faʻaearaʻa. I te matahiti. I te matahiti. ʻIa rave ʻoe i te ʻohipa 21 mahana nō hōroʻa nā ʻō. ʻUa riro atoʻa rā terā mahana, kore, mahana ʻoaʻoa ra, mahana hinaʻarohia. Tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou e mahana tāpati, ʻia riro atoʻa e mahana faʻaearaʻa, e mahana hinaʻarohia, e mahana e puiherehia, nō te mea e taime fānaʻo teie, e hau, ʻua iho te mau manaʻo ʻohipa atoʻa, mau manaʻo o teie nei ao, e fāriu ra i te Atua. Nāna e fāʻi faʻahou mai terā uira i roto i te pae vārua, nō te faʻaitoitoraʻa. ʻIa hiʻo nei mai tātou i roto i te mau ʻīrava paʻi te tuatāpaparaʻa, e piti tumu rahi roa tō rātou riri ia Ietu. Nō niʻa i te parau mahana tāpati. ʻOhipa, roto i te faʻanahoraʻa, te raveraʻa a Ietu, e te parau ra i Mareko pene 2 roa. ʻO te Fatu, ʻoia iho hoʻi te Fatu o te mahana tāpati. Nā tātou e haere atu e haʻapiʻi iāna e nāfea ra. Tā Ietu e rave ra, e peʻe noa ia tātou. Teie nei, te piti o tō rātou riri, te parau ra, e tamaiti ʻoia nā te Atua. ʻOia mau ā. E aha atu paʻi tā rātou hinaʻaro e haʻataupupū nei. Maori rā, te hinaʻarohia ra, e rave i te tiʻaraʻa o te Atua i raro i te fenua nei. E te reira tiʻaraʻa, e ʻite riro i vetahi ʻē. Te parau ra, e au paʻi ʻia monohi ʻo Ietu, mea hoʻi ʻōna i niʻa i te raʻi, e au hōʻē mono nōna. ʻUa faʻaara mai nei roto i te Ioane, e fārerei ia tātou te reira tumu parau, e hōʻē noa roto i tāʻu e rave mai, Ioane pene 14. Ioane pene 14, ʻīrava 26. Te tahi noa i manaʻo poto, mea rahi atu ā te manaʻo i niʻa iho. Tē nā ʻō ra, nā te Faʻaora, nā te Vārua Maitaʻi ra, tā te Metua e tono mai mā tōʻu nei iʻoa. Mā tōʻu nei iʻoa ra. Nāna e haʻapiʻi mai ia ʻoutou i te mau mea atoʻa, e faʻaʻite faʻahou mai hoʻi ia ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. ʻAita hōʻē taʻata, ʻaita Ietu i tono mai te tahi taʻata, ʻo Petero ānei, ʻo Ioane ānei, nō te haʻapiʻi. Tāna i fafau mai, te Vārua Faʻaaʻo, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi, nāna e haere mai haʻapiʻi. ʻO ʻōna te mono o Ietu i teie mahana. Tā tātou nei mea, e ʻapo rā tātou, faʻaroʻo tātou i tōna reo, e ʻite tātou i tōna reo. ʻAita na e hahi ʻē tātou, e ara atoʻa tātou, ʻua faʻaara mai Ietu i te ʻevaneria tā Mataio e pāpaʻi. E rave, tae mai te anotau hopeʻa, e rave rahi te Mesia haʻavare, e haʻamea, e te mau perofeta haʻavare. Nō reira, ʻua riro te parau nā te Atua, e arataʻi hōʻē roa, hape ʻore nō tātou, i roto i te tau nei. Te tahi manaʻo taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, māuruuru maitaʻi i te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ʻoia. ʻIa tae te anotau hopeʻa e tiʻa mai te mau taʻata e haʻapiʻi mai ia tātou. Tā tātou noa arataʻi, te Pīpīria. Taiʻo i te Pīpīria, ʻeiaha ʻoutou e faʻaroʻo noa. E rave mai tā te feiā e pārahi ra i Pere. ʻIa paraparau Pauro, e hiʻo rātou i te pāpaʻi. ʻUa tano ānei, ʻua tano ānei, e te ʻāfaro ra ānei te parau a Pauro e parau mai ra ia rātou. E ʻo atoʻa ia tātou i teie mahana. ʻA taiʻo i te parau a te Atua, tuatāpapa, e pure, e nā te Faʻaaʻo, nā te Vārua Maitaʻi, e tauturu ia tātou, te reira anaʻe tō tātou pūai. Nō te mea, i roto i tā tātou taiʻoraʻa, ʻia tāmau ā tātou i roto i te pene 5, e ʻia tae tātou i roto i te ʻīrava 38, 42, i roto paʻi i te parau nō te ʻetaʻeta o te ʻāʻau, nō te parau a te Atua. E taiʻo atu vau i te mau ʻīrava, nō te haʻapāpū teie manaʻo tā tātou e tātara nei. I roto i te Ioane pene 5, ʻīrava 38, tae roa atu i te ʻīrava 42, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Ioane, ʻaore hoʻi tāna i parau i vai tāmau i roto ia ʻoutou. Terā te fifi o te taʻata, e ʻore ai ʻoutou i faʻaroʻo i tāna i tono mai. Tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra, nō te mea tē manaʻo na ʻoutou e roaʻa te ora mure ʻore i reira. ʻO te faʻaʻite ia iāʻu o taua mau parau ra. Eʻita rā ʻoutou e haere mai iāʻu nei i te ora hoʻi nō ʻoutou. ʻAita vau i hinaʻaro i tā te taʻata haʻamaitaʻi. ʻUa ʻite rā vau ia ʻoutou, e ʻaita roa ʻoutou i hinaʻaro i te Atua i roto ia ʻoutou. E ʻere teie parau nā tātou. Faʻaararaʻa teie nā Ietu. ʻAita te taʻata e hinaʻaro nei i te parau a te Atua. Mea rahi te mau taʻata atoʻa e taiʻo nei i te Pīpīria, e ui atoʻa tātou i te tahi mau taime, nō te aha paʻi te taʻata e ʻore e māramarama i te mea tā tātou e māramarama. ʻEiaha tātou e faʻahapa i te tahi. E pure rā tātou i te Atua ia tātou iho. ʻIa nehenehe ā te Atua i tauturu ia tātou ʻia māramarama. Nō te mea, te māramarama o te raʻi, nō ʻō mai iāna ra. Te māramarama o te tiaporo, nō roto mai i te temoni. Te māramarama o te Atua, nō ʻō mai iāna ra. Haʻapāpū maitaʻi ra te parau a te Atua, i roto i te ʻīrava 41, 42, te parau ra Ietu ē, ʻaita vau hinaʻaro i tā te taʻata haʻamaitaʻi. Te parau ra Ietu ē, tōʻu hanahana, tōna hanahana, e ʻere nō ʻō mai, e ʻere nō roto mai te taʻata. ʻUa ʻite rā vau ia ʻoutou, e ʻaita roa ʻoutou hinaʻaro i te Atua i roto ia ʻoutou. Mea pāpū maitaʻi te parau a Ietu. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Ietu i tō rātou huru, ʻua ʻite atoʻa ʻo Ietu i tō tātou huru, i tō ʻoe huru, i tōʻu huru. ʻAita tātou e hinaʻaro nei i te here o te Atua. ʻAita tātou e ʻimi nei i te here o te Atua. E au ia tātou e ʻimi, nō te mea, teie mau tāpaʻo, nō te riri o teie mau taʻata i teie taʻata, i te ʻamonoraʻa mai i tōna peʻue, i tōna tāpoʻi, i tōna tāpoʻi roa, parau nō tātou mai te reira, eʻita tātou e nehenehe e parau e ʻahu taʻoto. Nō te mea e mau taʻata, e ʻere te mau taʻata e mau taʻata taoʻa. Tē ora nei rātou i roto i te faufaʻa tā rātou e ora ra, hōʻē peʻue, e hōʻē tāpoʻi nā niʻa ia rātou. ʻAita reʻa tā rātou. ʻUa ora rātou, te parau ra Ietu ē, ʻa rave teie mau mea taʻo. ʻAti ʻa haere. Haere atu e faʻaʻite i te mau taʻata e ʻua oti, faʻaorahia ʻoe. ʻAita taʻata, nō te ʻetaʻeta o tō rātou ʻāʻau, tā rātou hinaʻaro i te tiʻaturi. E atoʻa paʻi ia tātou i teie mahana, tē tāparu ra te parau a te Atua, e tātou i ʻimi i te Atua, e fāriu, fāriu tō tātou aro i niʻa iho iāna. Te tahi mau manaʻo, te taeaʻe Marcel. ʻOia, e haere mai tāua i raro roa mai ā, te ʻīrava 45. E Ioane hoʻi pene 5, ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoutou e manaʻo ē, ʻo vau te pari ia ʻoutou i te aro o te Metua ra. E paʻi ʻo Ietu te parau ia. ʻO Mōte rā te pari mai ia ʻoutou i tā ʻoutou i tiʻaturi na. ʻAhiri hoʻi ʻoutou i faʻaroʻo ia Mōte ra, ʻua faʻaroʻo mai ia ʻoutou iāʻu, i pāpaʻi hoʻi ʻoia i te parau nōʻu. ʻAore ʻoutou i faʻaroʻo i tāna i pāpaʻi ra, e aha atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai ai i tāʻu e parau atu. I te mea, Mōte i roto nā mau puta tāna i pāpaʻi atoʻa, e rāʻi e te faufaʻa tahito ra. ʻUa pāpaʻi ʻo Mōte te parau nō tō Ietu haereraʻa mai. E te tahi ʻīrava nō tāʻu e haʻamanaʻo mai ra, e Tenete pene 3 te ʻīrava 15. E tuʻu hoʻi au i Tenete pene 3 ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri ai ra tō ʻōrua e te vahine, i tō huaʻai, e tōna ra huaʻai. Nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nāʻu hoʻi e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. E parau tohu terā, Mōte i tohu mai tahito roa, ʻōmua roa ra i roto i te puta Tenete. E faʻaarahia mai ra, tē vai ra hōʻē huaʻai e tae mai, e nāna e haʻaperehi te ʻāfiʻi o te ʻōfī. Te tiaporo, teie nei, ʻua tohu e manahia mai ra, ʻaita rā teie mau ʻĀti Iuta i teie tau tō rātou e hiaʻai, e hiroʻa ra. Teie ʻo Ietu i haere mai, nō te aro ia i te ʻenemi, nō te haʻaperehiraʻa te ʻāfiʻi o te ʻenemi. E teie ʻōfī nei, tāna noa nehenehe haʻaparuparu te poro ʻāvae a Ietu. ʻUa manuia ānei te ʻōfī i te haʻaparuparu te poro ʻāvae a Ietu? ʻOia, parau, tōna pātiaraʻa a Ietu i niʻa i te tātauro. E pohe ia Ietu, ʻua paruparu. Mea ʻaita rā te ʻāfiʻi i perehi, ʻua tiʻa mai rā Ietu mai te pohe mai, te reira rā te mea ʻua perehi te ʻāfiʻi o te ʻōfī. Teie nei, ʻaita e tupu atu ra te reira, i mua nei rā, nā Ietu, te parau nō te ʻōfī teie nei, parau nō te ʻenemi, te moni, ʻoti tōna parau. ʻAita tōna tiʻaturiraʻa ē nō te hōʻē ora mure ʻore. ʻO Ietu rā, ʻua tiʻa mai ʻoia mai te pohe mai, nō te ora mure ʻore. Nō reira, ʻua pātia noa te ʻōfī i te ʻāvae, ʻua paruparu noa Ietu i terā taime pohe ʻōna i niʻa i te tātauro, te mana rā o te Atua i te rahi, tō Ietu e tiʻa faʻahou ra mai. Nō reira, e haere atu ā tātou e ʻimi ai te ora. E mai tāʻu e faʻahiti atoʻa ra, tā Ioane e faʻahiti ra, ʻaita e mono atu i roto i te taʻata nei, tā Ietu i hōroʻa mai, te Vārua Faʻaaʻo. I roto i terā ʻīrava i te ʻOhipa i te pene 4 ʻīrava 12, ʻaita e iʻoa i hōroʻahia mai, raro aʻe teie nei, e noaʻa ai te ora ia tātou nei. E mau ʻīrava nā niʻa atu mai, te parau ra, ʻo Ietu Metia anaʻe. Nō reira, mau hoa here, e paraparau tātou nō Ietu, e ʻo Ietu tātou e ʻimi. ʻEiaha e haere mai iāʻu ra, tātou noa hoʻi au. E ʻimi rā tātou tātaʻitahi ia Ietu, e ʻitehia ʻoia ia tātou. Nō reira, nā te Atua tauturu mai, e nā te Vārua Maitaʻi, tāna e fafau mai, e fārerei tātou te mau ʻīrava muri nei, nō roto i te tuhi pāpaʻiraʻa a Ioane. Pene 14, pene 16, pene 14, pene 16. Parau ia nō te Vārua Faʻaaʻo. ʻIa tae mai te reira taime, pāpū roa atu ai tātou te tāpaʻo pūai, tā Ietu i hōroʻa mai i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻitehia ai tātou te ora mure ʻore. Nā te Atua tātou e tauturu mai, e haʻamaitaʻi mai tātou pāʻatoʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, te mau manaʻo faʻaitoito tā tātou, e hou tātou e taʻa ʻē roa atu ai, nō te mea hōʻē noa miniti e toe ra. Hoʻi mai tātou i roto i terā ʻīrava 14, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu i te taʻata ē, inaha, ʻua ora ʻoe. ʻEiaha rā ʻia hara faʻahou. ʻĀrohia ʻoe e te ʻino roa. Nō reira, ʻia ora tātou, ʻia hoʻi faʻahou i roto i te ora. Mai te peu ē ʻua ʻite tātou ē tei ia Ietu anaʻe te ora. E ʻua ʻite atoʻa te taʻata. Nō tōna ʻoaʻoa, ʻua haere ʻōna e faʻaʻite. Haere ʻōna e faʻaʻite i te mau taʻata. E taʻata teie tā tātou e ʻite nei. ʻAita ʻōna i faʻaroʻo noa, ʻaita ʻōna i ʻimi noa ia Ietu, nā Ietu rā ʻōna i ʻimi. Te taime rā ʻōna i fārerei ia Ietu, tōna ʻoaʻoa ʻua haere ʻōna e faʻaʻite. Faʻaʻite i te mau taʻata. Faʻaʻite i te mau faʻatere ʻĒtārētia i tō rātou ʻāʻau ʻetaʻeta. Nō te mea ʻua parau Ietu iāna, ʻeiaha rā e hoʻi faʻahou i roto i te ʻati, i roto i te hara. Nō te mea, parau mau, te tahi mau maʻi, tā tātou, tā te taʻata e amo nei i teie mahana, e ʻere nō te hara, nō te hara rā, i roto i terā hara rahi e vai nei i roto i teie nei ao. Tō tātou mau maʻi, te hara te tumu. E i pohe ai tātou, te hara te tumu. Te reira hara, tā tātou e parau nei, ʻeiaha rā te mau hara riʻi. Teie rā hara, terā hara tā Ietu e parau ra, terā ia hara rahi. ʻUa ʻite ʻoe i te ora i teie nei, pārahi i roto i te ora. Tātou e faʻaroʻo mai nei, ʻua ʻite tātou i te reira ora, pārahi i roto i te ora, ʻeiaha e faʻahoʻi i muri. Haere i mua, noa atu te ʻati, noa atu te fifi, nō te mea teie ao tā tātou e ora nei, e ʻere te tahi ao ʻōhie i te ora, teimaha, haere i mua, tiʻaturi i te Atua, rātere noa, mai tāʻu i parau atu inanahi nei, rātere noa tātou i roto i teie nei ao. Tē tiaʻi mai ra te Atua ia tātou i roto i tō tātou ʻutuāfare. E hoʻi ana, hoʻi i roto i te Atua, te reira te ora. Te tahi mau manaʻo hopeʻa, te taeaʻe Anselme, faʻaoti roa atu e tāua. ʻOia, māuruuru te Philip, ʻoia mau, e haere mai ʻoutou iāʻu nei, feiā atoʻa e hara rahi, teimaha te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Nō Ietu terā reo, nō tātou, nō te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo, e fāriʻi iāna ra. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, māuruuru ā. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe, nō tā ʻoe ra parau mau, e ʻia riro tā ʻoe parau mau, ei haʻapiʻiraʻa ia mātou, ei aʻo ia mātou, e faʻaʻite atoʻa i tō mātou mau hapa, e tō mātou mau haʻapiʻiraʻa ʻore, ʻia nehenehe mātou ʻia fāriʻi i tā ʻoe haʻapiʻiraʻa, e tā ʻoe aʻoraʻa ia mātou nei. Nō reira, māuruuru ā nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tē vai tāmau mai, e tae roa mai i teie mahana nei, e vai ā ʻoia, e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai. Nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mau hoa atoʻa, e hōroʻa mai ra i tō rātou taime, nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei mau tuatāpaparaʻa. ʻIa tauturu atoʻahia rātou, nō te mea mātou pāʻatoʻa tē ʻimi nei i te maitaʻi, e noaʻa i roto i teie nei ao, i roto i teie nei ao hepohepo, teie nei ao ʻārepurepu, tā mātou e fārerei nei. Nō reira, tauturu mai tō mātou Atua, e faʻataʻa ē tā mātou hara. I roto i te iʻoa o Ietu, ani tāpura mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻĀmene.